Lífræn efni eru efni sem eru búin til af lífverum og eru byggingarefni flestra lífvera. En það sem að lífræn efni eiga sameiginlegt að það í þeim nokkurs konar kolefnisgrind. Þau innihalda kolefni sem raðar sér upp. Oftast vetni utan á þessari kolefnisgrind að mestu leiti en stundum súrefni og önnur efni líka. Hérna sjáðu dæmi byggingu á einföldu lífrænu efni.